النبي المصطفى الكريم وآله وصحبه الأطهار لا سيما رفيقه في الغار. وهذه عقيدة سنية سميتها خريدة البهية لطيفة صغيرة في حجم لكنها كبيرة في علمي تفيك علما إن تريد أن تكتفي لأنها بزبدة الفن تفي والله أرجو في قبول العمل والنفع منها ثم غفرا زال لي أكثرهم من عقل لا محالة هي الوجوب ثم الاستحالة ثم الجواز سلس الأقسام أفهم من احتل ذات الأفهام وواجب شرعا على المكلف معرفة الله العلي فأريف أن يعرف الواجب والمحال جائز في حقه تعالى ومثل ذا في حق رسل الله عليهم تحية إلهي فالواجب الأقلي ما لم يقبل الاكتفاء في ذاته فابتهلي والمستحيل كل ما لم يقبل في ذاته الثبوت في الأول وكل أمر قابل للانتفاع وللثبوت جائز بلا خفاء ثم اعلما بأن هذا العالم أي ما سوى الله العلي العليم أهل ورشاك حديث مفتقر لأنه قام به التغير حدثه وجوده بعد العدم وضده هو المسمى بالقدام أعلم بأن وصف بالوجود واجبات الواحد المعبود ظاهر بأن كل أثر يعني إلى مؤثر فاعتبري وذي تسمى صفة نفسية ثم تليها خمسة سلبية وهي القيام بالذات فاعلم والباقى قيامه بنفسه نلت التقى تخلف للغير وحدانية في الذات أو صفاته عليا والفعل فالتصدير ليس إلا للواهد القهار جل وعلا ومن يقول بالطول أو بعلا فذاك كفر عند أهل الملة ومن يقول بالقوة المدعة فذاك بدعي فلا تلتفتي لو لم يكن متصفا بحدث حدثه وهو المحال فاستقيم لأنه يبقي إلى التسلسل ودور والمستعيل المنجال فهو الجليل والجميل والوالي والظاهر القدس والروح العليم منزه عن الحدود والجهاد الاتصال الانفصال والسفا ثم المعاني سبعة للرأي أي علمه المحيط بالأشياء حياته وقدرة الإرادة وكل شيء كائن أراد وإن يكن بتبديه فالأمر فالقصد غير الأمر فاطرح المراء فقد علمت أربعا أقساما في الكائنات فاحفظ المقام كلامه والسمع والإبصار فهو الإله الفاعل المختار وواجب
التعليق التعليق لصفاتي أتمن دواما معدا حياتي فالعلم جزما والكلام السامي على الله سائر الأقسام وقدرة إرادة تعلقا بالممكنات كلها أخطقا واجزم بأن سمعه البصر تعلقا بكل موجود يرى وكلها قديمة بالذات لأنها ليست بغير الذات الكلام ليس بالحروف وليس بالترتيب كالمألوف ويستحيل ضد ما تقدم من الصفات الشامخات فاعلما لأنه لو لم يكن موصوفا بها لكان بالسوى معروفا وكل من قام به سواها الذي في الفقر قد تناهى والواعد المعبود لا يفتقر لغيره جل الغني المقتدر وجائز في حقه الإيجاد والترق والإسقاء والإسعاد ومن يكون فعل الصلاة واجب على الإله قد أساء أدبا وفزع في برؤية الإله في جنة الخلد بلا تناهي إذ الوقوع جائز بالعقل وقد أتى به دليل النقلي واصف جميع الرسل بالأمانة والصدق والتبليغ والفطانة ويستعيل ضدها عليهم وجائز كالأخل في حكيهم إرسالهم تفضل ورامة للعالمين جل المول النعمة والعقاب والثواب والنشر والصراط والميزان والحوض والنيران والجنان والجن والأملاك ثم الأنبياء والحور والولدان ثم الأولياء وكل ما جاء عن البشير من كل حكم صار كالضروري وينضوي في كلمة الإسلام ما قد مضى من سائر فأسرار من ذكرها بالآداب ترقى بهذا الذكر أعلى الرتاب خوف على الرجاء وسر لمولك بلا تناهي وجدد التوبة للأوزار لا تيأسا من رحمة الغفار وكن على أعدائه شكورا وكن على بلائه صبورا وكل أمر بالقضاء والقدر واتبع سبيل الناسكين العلماء وخلص القلب من الأغيار بالجد والقيام في الأسحار ذكري على الدوام مجتنبا لسائر الأثام مراقبا لله في الأحوال لترتقي معلم الكمال وقل بذل ربي لا تقطعني أنت بقاطع ولا تحرمني من شرك الأذى المزيد للعمال اختم بخير يا رحيم الرحماء والحمد لله على الإتمام وأفضل الصلاة والسلام على النبي الحشي
هاشم الخاتم وآله وصحبه الأكارم على النبي الهاشم الخاتم وآله وصحبه الأكارم وجزم أخي برؤية إلهي في جنة خلد بلا تناهي إذ الربوع جائز بالعقل وقد أتى فيه دليل النقل وسب جميع الرسل بن أمانا والصدق والتبليغ والفطانا ويستاهل ذكرها عليهم وجائز كان أخلي في حقهم يسألهم تفضل ورام للعالمين جل المول النعمة ويلزمون الإيمان بالحساب والحشر والعقاب والثواب والنشر والصراط والميزان والعون والنيران والجنان والجن والأملاك ثم الأنبياء والروح والجدار ثم الأولياء وكل ما جاء عن البشير من كل حكم سرقت ضروري وينطوي في كلمة إسلامي ورمضا بسائر الأحكام فأكثرا من ذكرها بالآداب ترقى بهذا الذكر أعلى الرتاب وغلب خوف على الرجاء وسر لمولك بلا وجدد التوبة للأوزار لا تيأسا من رحمة الغفار وكن على أعدائه شكورا وكن على بلائه صبورا وكل أمر بالقضاء والقدر وكل مقدور الفما عنه مفار فكن له مسلما كي تسلما وكفى للناس كلا علما وخلص القلب من الأغيار بالجد والقيام في الأسحار والذكر على الدوام ملتهما لسائر الأسامي مراقبا لله في الأهوال لتلتقي معالم الكمال وكل بذل الرب لا تقطعني أنك لقاطع ولا تحرمني بسرك أتى المزيد للعمال واختم بخير يا رحيم الرحمة والحمد لله على الإتمام وأفضل الصلاة والسلام على النبي الهاشم الخاتم وآله وصحبه الأكارم على النبي بسم الله الرحمن الرحيم نويت التعلم والتعليم والتذكر والتزكير والنفع والانتفاء والإفادة والاستفادة والحس على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم فقهنا في الدين
وافتح علينا فتوح العارفين واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم ربنا زدنا علما نافعا وارزقنا فهما صحيحا مستقيما يا ربنا يا رب العالمين. قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم مشايخنا في الدارين آمين. قال المصنف رحمه الله مقدمه قال المصنف هي saudara-saudaraku, kita kesemua telah yakin bahwasanya kesemua alam ini mengadakan dia oleh Tuhan yang satu jua. Jika perkara-perkara yang nampak bersabit dengan tukang-tukang umpamanya sekalipun, kalau begitu kita-kita ini tentu perbuatan Tuhan itu juga. Kalau begitu, tidak patut sekali-kali kita derhaka kepadanya. Kerana orang yang derhaka kepada kerajaan atau kepada pengulu dan ketua kampung pun tak sempurna juga kedudukan di atas dunia. Padahal dunia ini sementara juga. Maka macam manalah nak dapat kesenangan bagi mereka yang derhaka kepada Tuhan yang ialah ampunnya dunia dan akhirat. Maka kepada siapakah kita nak bertumpu dan dengan apa bekalkah yang kita berharap di dalam perjalanan kita yang sangat jauh serta di dalam kampung tempat yang tak biasa lagi pergi, iaitu di alam barzakh, di dalam kubur, antara hidup dunia dengan dibangkitkan tubuh badan, dan di padang mahsyar, tempat himpun sekalian manusia kerana periksa amalan dengan jalan menzahirkan adil Tuhan dan meniti pula sirat jambatan yang dilintangkan di atas mulut neraka. Maka untunglah mereka-mereka yang lepas kerana dipermasukkan di dalam syurga kebun yang ada di dalamnya segala yang dicita-cita, kekal di dalamnya selama-lama. Nasihat dia. Terima nasihat ni semuka dua. Kitab ni nasihat semuka dua, tiga muka lah. Tapi orang panggil panah dia tu buat tapak, buat cedek untuk nak mengajar orang ni. Bila mu rasa penting dulu pekerjaan agama, penting dulu pengajian, pentinglah dulu cara buat amal ibadat untuk kenal Tuhan. Ha tu dia. Kenal Tuhan nak buat amal ibadat kita terpakar. Ha tu. Dia buat tapak. Bila berserah malak bahas lah usul. Ha tu dia. Kata musannif rahimahullah, hei saudara-saudaraku, yakni yang berseugama. Hei saudara-saudaraku yang berseugama, seru kepada kita semua yang berugama Islam dengan sepuluh dengan dia. Kita kesemua ni, kita yakni tiap-tiap yang beriman ni lah. Kita tiap-tiap yang beriman kesemua ni, kita pun kita belakang ni, telah yakin. Maksud yakin jadi telah kejap dalam pandangan mata hati berserta dalil. Ya kena kira lagi tu yakin tu. Yakni telah kejap dalam pandangan mata hati berserta dalil-dalil. Kita kejap molek dah dalam hati kita sekali dengan dalil molek yakinlah maknanya. Ha, ini boleh jadi kita ada mengaji peta-peta awak-awak asa'at ikak maridah. Ha, sementara nak meniti jalan, nak tinggi lagi kak. Ha, tu musnad kata kita semua ni telah yakin dah. Yakin dah kejak dalam hati dah. Bahwasanya, dalam irsyad, kita yakin kata bahwasanya kesemua alam ini
kesemua alam ini. Apa maksud kesemua alam? Tulis itu. Yakni kesemua perkara. Yakni kesemua perkara yang lain daripada Allah. Tubik dua situ. Kesemua yang lain, kesemua perkara yang lain daripada Allah. Sama ada yang bangsa atas, sama ada yang bangsa atas seperti langit, dan yang bangsa di bawah, dan yang bangsa di bawah seperti bumi. Itu je becek lagu tu. Alam ulwi, alam sufli. Itu beda. Semua alam ni pentingnya benda yang lain daripada Allah. Semua perkara termasuk diri kita katiklah. Semua perkara ni kita yakin belaka dah bahawa semua perkara alam ni mengadakan dia akan kesemua alam. Mengada, apa makna mengada? Yani menimbul, mencipta. Itu maksud mengada, menimbun, mencipta, membuat dari tak ada kepada ada. Itu mengada. Menimbun, mencipta, membuat dari tak ada kepada ada. Siapa dia mengada? Mengadakan dia oleh Tuhan, yakni yang bernama Allah. Tuhan yang bernama Allah. Dia buat. Dulu tak ada, lah ni ada. Siapa buat? Dia buat. Tu dia mengada. Dia mencipta, dia menimbul. Tu dia. Oleh Tuhan, Tuhan yang bernama Allah. Tuhan yang satu jua. Tuhan yang satu sifat ada Tuhan. Tuhan yang satu jua. Sini tak usah bahasannya lah. Moga akan bahas pada sifat wahdaniyat lagi akan datang. Tuhan yang satu jua, kita rengkak-rengkak, yakni pada zat dan segala sifat dan perbuatan. Satu jua, yakni pada zatnya dan sifat-sifatnya dan segala perbuatannya. Tu rengkak-rengkak dulu. Tu dia. Sebenarnya kita sambil aja, padahal musnad kita ni nak nasihat lagi, dia tak nak bahas banyak lagi. Cuma kita sambil lagi dah. Jadi Tuhan yang satu je, zat dia satu, sifat-sifat dia pun ada satu, perbuatan semua dia pun so, yakni dia belaka yang buat, lagi akan bahas insya-Allah. Maka kata mengadakan dia oleh Tuhan belaka tu. Mengada tu jika ya kait pada mengada. Mengadakan dia oleh Tuhan belaka. Jika perkara-perkara yang nampak, perkara-perkara yang kita lihat pada zahir, itu mana yang nampak. Perkara-perkara yang nampak, yang yang kita lihat pada zahir. Kita tengok zahir itu, perkara-perkara tu bersabit dengan tukang-tukang umpamanya. Bersabit, apa bersabit? Berkait, bersangkut. Bersangkut pau, berkait. Itu bersabit. Sabit kalau kita sungguh kena salah lah. Kena salah, bersabit. Itu tak apalah. Jika perkara yang nampak bersabit, berkait, bersangkut dengan tukang-tukang umpamanya, umpama tukang tu, sekalipun. Apa sekalipun? Kau dulu, tulis pada umpamanya dulu. Umpamanya dulu. Yakni seperti rumah, kita buat itu. Yakni seperti rumah. Maka nampak, nampak saja bersabit dengan tukang. Dan pokok kayu yang nampak hidup dengan bersabit orang tanam. Dia kata, jika perkara yang kita tengok zahir itu bersabit dengan orang-orang buat. Rumah ni siapa buat? Zaid yang buat. Hong kayu ni siapa tanam? Dolah yang menanam.
Sungguh pun sekalipun perkara tu nampak bersabit dengan tukang-tukang, umpamanya sekalipun jika benda tu bersabit dengan tukang pada zahir sekalipun, apa sekalipun, yakni betul sekalipun tu yakni mengadakan dia oleh Allah, yakni mengadakan dia oleh Allah dengan makna, dengan makna menimbun dan menghasil kejadian, dan menghasil kejadian. Ha tu Tuhan. Rumah ni sungguh pun tengok pada zahir Allah yang bersabik buatnya, tapi Allah je, Allah juga buat. Pun Tuhan juga mengadakan, dengan makna Tuhan yang menimbun dan menjayakan keadaan kejadian tu. Kalau Tuhan tak menjaya, tak jadi. Ada Allah sekadar usaha dan ikhtiar ya kia eh. Maka yang menjaya Allah. Pohon kayu yang menghidup Allah. Sekalipun nampak bersabit-bersabit dengan orang hitanah dia. Itu kata dia. Maka semua perkara ni Allah je yang buat. Jika perkara yang nampak bersabit dengan tukang-tukang umpamanya sekalipun. Itu dah. Kalau begitu, apa kalau begitu? Yani kalau kita sudah yakin, kalau begitu, kalau kita sudah yakin, kalau kita sudah yakin bahawa alam ini Allah yang mengada. Tu begitu tu nak situ. Kalau begitu, kalau kita sudah yakin bahawa alam ini Allah yang mengada, lah begitu ke kita-kita ini, puak-puak kita ini manusia ni, kita-kita manusia ni, tentulah, ini mestilah perbuatan Tuhan itu juga. Perbuatannya ini kejadian-kejadian bagi Tuhan itu juga. Tuhan yang bernama Allah itu juga. Kita ni pun sebab tu, moga kita masuk dalam bahagian alam juga. Tak itu kan? Kita ni satu juzuk daripada bahagian alam ni juga. Kita-kita ni pun tentu perbuatan kejadian Tuhan tu juga. Kalau begitu, blok dah. Kalau begitu, jadi apabila ini, apabila kita ini kejadian Allah. Kalau begitu, jadi apabila kita ini kejadian Allah. Apabila kita ini kejadian Allah, kalau begitu ke? Tidak patut sekali-kali kita derhaka kepadanya, kepada Tuhan itu. Tidak patut sekali-kali. Apa makna tidak patut? Apa makna tidak patut? Yakni tidak layak. Tidak layak apabila ditilik, apabila ditilik kepada adab hamba dengan tuannya. Apabila ditilik kepada adab hamba dengan tuannya, lagi, dan tidak patut dengan makna haram bila dipandang kepada hukum syarak. Tidak patut dengan makna haram bila dipandang kepada hukum syarak. Tidak patut tu yang rasa tak patut ni, tak apa kalau buat pun. Yang lebih kalau gitu, tidak patut ni kira tak layak kalau kira kepada adab. Kita hamba dia tu patut ke kita nak deraka ke dia? Hamba tak patut, tak patut tilik kepada adab. Tapi bila tilik kepada hukum syarak, maksud tak patut tu haram kita deraka ke dia? Okay, tak patut kata tak patut dengan tak layak biasa tu tak. Kadang-kadang lah tak patut ni rasa ringin lagi. Tak patut nak deraka. Tak patut. So haram kita deraka kepada dia. Kalau begitu tidak patut sekali-kali, tak patut langsung. Tak patut langsung, tak layak langsung, tak gamuk langsung. Kita derhaka kepadanya.
kita derhaka kepadanya, kepada Tuhan itu. Apa maksud derhaka kepadanya? Apa maksud? Yakni tulis taswir betul derhaka. Dengan bahawa kita kerjakan yang diharamkan. So, dan kita tinggalkan yang diwajibkan. Dua tu yang taswir. Adapun tambah hak sunat makruh ni tak masuk dalam neraka. Adapun kerja yang dimakruhkan, adapun kerja yang dimakruhkan dan tinggal yang disunat, maka tidak diiktibarkan, maka tidak diiktibarkan sebagai derhaka. Nak gitu atas sunat makruh tak boleh derhaka tu. Mung ni Allah kerja benda makruh, derhaka mung ke Tuhan. Ha ha ha, tak boleh kira lagi. Mung tak semayang rawatib, sunat rawatib mung, derhaka ke Tuhan. Ha, tak boleh tak derhaka lagi. Kira derhaka ni kerja hok benda haram, tinggal benda wajib. Termasuknya mengaji agama. Itu dia. Itu. Banyak lagi benda wajib, banyak perkara lagi. Tak patutlah kita deraka kepada dia, dia kata. Tak patut. Tak patut. Dia suruh buat, kita tak buat. Dia melarang kita kerja. Wala taqrabu zina, larang berzina. Kita kerja deraka. Innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsum min amali syaitan fajtanibu. Ya larang kita minum arak. Kita gomo. Tu. Aqimus solat, ya suruh kita sembahyang. Kita dak. Tu aku dia. Deraka kepada dia. Nampak tu dah. Tak patut kita deraka kepadanya. Sebab apa tidak patut? Ilak ni ilak apa panggil? Ilak akliyah. Ilak akliyah, ilak pakak akal yang saja untuk minapak. Bukan berdah sabit dengan dalil syarat ke apa dak dah. Sebab apa tak patut sekali kita deraka ke dia? Sebab apa? Kerana kata dia ilak pada kata tidak patut. Kerana cuba fikir pada-pada cara kita. Orang yang derhaka kepada kerajaan. Derhaka kepada kerajaan, apa derhaka kepada kerajaan? Yakni langgar hukum yang ditetap oleh kerajaan. Itu derhaka. Yakni langgar hukum. Langgar hukum yang ditetap oleh kerajaan. Fafun kot mailah kita kata. Unai lagu ni tetap gini kita langgar. Kita hack kot. Ustaz nak kata. Orang yang deraka kepada kerajaan atau kepada pengulu, atau kepada kerajaan, atau orang yang deraka kepada pengulu, yakni ketua-ketua pekerjaan. Kita tak situlah. Ketua-ketua pekerjaan, tua kerja, tua kita, kita masuk kerja dalam barisan tu. Maka atau okey kita ni, kita deraka kita okey. Pengulu tu, boleh kita kata bos kita ke? Dan ketua kampung. Ketua kampung, tok menet, tok imeh, tok menet. Tu pun. Orang yang deraka kepada kerajaan atau kepada pengulu atau kepada ketua kampung pun. Orang deraka kepada Puan Ning pun. Tak sempurna juga. Tak sempurna, tak senang juga. Tak sempurna juga, tak senang juga. Tak senang juga kedudukan. Jadi cara hidup tu. Tak senang juga kedudukan. Nak duduk pun tak sedap. Bila lagi unai kerajaan. Gimana-mana pun duduk tak sedap. Dah duduk cari.
tu. Ataupun nama kita naik dah. Ataupun dia menggihdu. Wahai kaza. Tok menai. Kita langgar hukum dari kampung. Dia pun mula lah. Ngitar kita lah. Ataupun tak menghala bantuan kepada kita. Apa kesusahan dia tak tolong lah. Tak senih dah. Tu pun tak sempena juga kedudukan di atas dunia kata dia. Hak tu pun tak senih dah. Tak senih nak duduk dah kedudukan di atas dunia. Nampak tu dah? Dia kata. Padahal dunia ini. Padahal dunia ini. Yang ni kesenangan hidup ini. Maksud dunia ni kesenangan hidup dah. Padahal dunia ini. Kesenangan hidup ini. Sementara juga. Kalau kita cek. Kita deraka kepada kajian. Tu pun tak senang nak duduk dah di dunia ni. Padahal duduk ni duduk setah ya. Tak lama. Tak panggil duduk sementara tunggu mati. Tu pun tak sedap dah. Padahal dunia ni sementara juga. Apa sementara juga? Mana tahu di mana kata sementara juga? Dalilnya semua mesti kena mati. Sementara juga yakni dengan dalil apa itu? Dengan dalil semua akan mati. Dengan dalil semua akan mati. Itulah dalil kata setah. Dolah duk kaya, kaya lama mana? 90 tahun lepas tu mati. Itulah setah. Duk senil lama mana? 100 tahun lepas tu mati. Itulah setah. Kira sebentar lagi tu. 100 tahun, 200 tahun pun. Allah, apatah-apatah lagi akhir zaman ni tak ada umur nak naik sampai 100 tu pun susah cari. 70 lah kau 80 tu. Dulu lah tu. Tok guru hok pesin sapa 70-80 tok guru dulu tu orang panggil enjing dulu tu enjing lapai kita ni nak sapa dak 70 enjing kita ni nanti tengok oh. Minta ipanye ada lain amat ibadatnya cuma pada adat kata adat kata dengan nyakit macam-macam tu sementara jua dia kata Allahu akbar maka ya kata tengok dulu mula hunus mula kerana orang yang derhaka kepada kerajaan atau kepada penghulu atau ketua kampung pun tak sempena juga kedudukan di atas dunia padahal dunia ni sementara aja kira maka macam manalah bagaimanakah buat tanya maka macam manalah bagaimanakah nak dapat kesenangan bagi mereka yang derhaka kepada Tuhan? Hak derhaka ke kajian pun nak duduk tak lekat mana dah di dunia yang sementara ni. Hei, pak derhaka ke Tuhan? Macam manakah nak dapat kesenangan? Apa nak dapat kesenangan? Yakni tentu tidak dapat kesenangan. Ni orang panggil istifham ingkari ni. Dia buat tanya je padahal dia nak menanya engkar. Dia bukan nak bagi kita jawab. Dia nak engkar. Maka macam manalah bagaimana kau nak dapat kesenangan. Yakni tentu tidak dapat kesenangan. Tulis lagi. Tentu tidak dapat kesenangan. Nisbah kepada pandangan akal. Nisbah kepada pandangan akal. Apabila diiktibarkan janji Tuhan. Apabila diiktibarkan janji Tuhan. Apa hukum akal nak kata orang yang diraka ke Tuhan ni selamat. Boleh hari? Haruh? Selamat? Diraka banyak mana pun Tuhan nak masuk syurga boleh? Pada akal kira. Wa amal ibadat sepanjang hidup pun nak bubur neraka boleh pada adat kira lah. Tapi bila suluh kepada pandangan akan dan diiktibar janji Tuhan tentu tak selamat, tentu tak dapat kesenangan. Tentu. Tapi dia tanya, "Hei, macam mana nak dapat kesenangan?" Tak dapat. Tak dapat tu iktibar janji Tuhan. Ya janji gitu dah kata orang neraka ke dia, dia nak masuk neraka.
Maka macam manalah nak dapat kesenangan? Dapat kesenangan bagi mereka yang derhaka kepada Tuhan, kepada Allah. Itu dia. Orang yang derhaka tu tak dapat kesenangan. Tak dapat kesenangan. Lepas tu soalan pula, tak dapat kesenangan tu selama-lama ke kesapa bila? Selama-lama ke keterhad masa? Situ berhajat kepada hurai betul orang yang derhaka tu. Pia. Tak senang bagi orang yang derhaka kepada Tuhan, tulis pada yang derhaka. Yakni orang kafir dan orang mukmin yang fasik. Yakni orang kafir dan orang mukmin, dan orang mukmin yang fasik. Tulis lagi. Orang kafir tak akan dapat kesenangan di akhirat selama-lamanya. Adapun orang mukmin yang fasik. Fasik ni kerja dosa besar atau mengekalkan dosa kecil, mati dalam keadaan itu belum taubat. Adapun orang yang mukmin yang fasik, maka tak dapat kesenangan juga. Dan bergantung masanya, dan bergantung masanya kepada kehendak Allah. Itu gantung kepada masyiah. Kira senil tak senil belaka dia deraka ke Tuhan. Tak senil tak senil semata. Tapi deraka tu dua pesing. Orang kafir deraka dimula sampai mati. Puak ni tak senil sampai bila-bila. Orang mukmin yang fasik deraka ke Tuhan juga. Tak akan senil juga. Tapi tergantung masa kepada kehendak Allah Ta'ala. Nama mana tu pun kita minta jauh belaka lah daripada dua keadaan tu. Itu dia. Kata musannif rahimahullahu ta'ala, maka macam manalah nak dapat kesenangan bagi mereka yang derhaka kepada Tuhan. Yang derhaka ke Tuhan nak senang ke mana? Tuhan mana? Sifat pada Tuhan. Allah Tuhan yang ialah Tuhan itulah ampunnya dunia dan akhirat. Tuhan bagi kehidupan dunia dan akhirat. Tuhan bagi kehidupan dunia, dialah Tuhan. Dan akhirat, kehidupan akhirat pun dia Tuhan. Maliki yaumiddin, dia yang milikkan hari kiamat. Dia Tuhan. Semua pekerjaan serah ke dia semua. Tu. Hok kerjaan tu dekat kerjaan tu je, kadang-kadang kita deraka kepada kerjaan ni, timur kerjaan baru ubah unai tu. Selamat pula kita. Selamat pula. Kita ada kih dengan Tok Pengulu ni, ketua kampung ni. Lepas pada dia tak ada, senang duduk pula kita. Pasal tukar orang lain. Sebab tu star ya. Tu pun tak sedap duduk dah walaupun star-star. Ni Tuhan ni, Tuhan yang memilikkan dunia dan akhirat. Deraka kepada dia, nak selamat lagu mana dia tanya. Nak dapat kesenangan lagu mana? So maka kepada siapakah kita nak bertupu? Kepada siapakah? Ini tanya pun nak engkar juga ni. Orang panggil isip faham engkari juga. Maka kepada siapakah kita nak bertupu? Yakni tidak ada siapa lagi. Yakni tidak ada siapa lagi kita bertupu. Tak ada. Malaikat Allah. Kita nak tumpu ke biar lagi. Tak ada dah. Tak ada dah. Betul dah. Maka kepada siapa kau kita nak bertumpu? Yang ni bertumpu pada hari kiamat nanti tu. Bertumpu pada hari kiamat lah.
Kiamat esok ni nak tupu biar. Ha? Nak tupu ke hutah hak hipung. Nak tupu ke anak cucu. Nak tupu kepada adik kakak. Yaumala yang fa'umalun wala banun illa man atallaha biqalbin sali. Hari tu tak laku dah. Tak laku dah. Maka dia kata, kepada siapa kau lagi kita nak bertupu kalau bukan Allah? Dan dengan apa bekal kau kita berharap? Dan dengan apa? Dengan takluk pada berharap di belakang. Dan kita berharap dengan apa bekal kau? Salah kata gitu. Dan dengan apa bekal kau? Bekal apa kau? Yang kita berharap, yakni yang kita hendak bercadang dan sedia. Kita berharap ni, yakni kita hendak bercadang dan sedia. Kita hendak bercadang dan sedia. Hei, bekal lega apa kita nak cadang? Kita nak harap atau bekal lega apa? Ha? Kita nak cadang apa lagi? Ya kata. Hei, bekal lega apa kita nak harap? Kita nak cadang, kita nak sedia. Nak bawa. Ha? Berharap di dalam perjalanan kita yang sangat jauh. Nak harap atau bekal lega apa dalam perjalanan kita yang sangat jauh ni. Jauh lagi wey. Tulis itu pada yang sangat jauh. Yang sangat jauh. Yakni perjalanan kita. Yakni perjalanan kita selepas mati. Sampai kepada pintu syurga. Selepas mati sampai kepada pintu syurga. Itu sangat banyak ujian. Apa itu? Sangat banyak ujian dan tempat berhenti. Sangat banyak ujian dan tempat berhenti. Jauh lagi kena berhenti banyak tempat lagi. Lepas pada mati nak pergi sapa ke pintu syurga tu, celah tu tu jauh lagi. Apabila tahu dah kata jalan tu jauh, dia tak cari dia bekal tu nak mati, nak makan apa tengah jalan? Nak makan apa tengah jalan? Tu. Maka dia kata kita nak bekal ke apa, nak harap atas apa, nak tak atas ke apa dalam perjalanan kita yang sangat jauh ni. Jauh lagi. Hei, duduk dalam kubur tu, duduk tunggu sampai kiamat tu. Lama mana dalam alam barzak. Lama mana situ. Oh, bila bangkit pula nak berhipung di, berhipung di padang mahsyar, lama mana pula situ. Duduk berhipung di mawqif. Hitung amalan siap, nak timai amalan, hitung amalan, lalu sirat. Oh, jauh kata dia. Dah itu kena cari bekal banyak. Ha, dengan apa bekal ke yang kita berharap dalam perjalanan kita yang sangat jauh? Serta, yang ini lagi pula, itu serta. Lagi pula, di dalam kampung tempat yang tak biasa lagi pergi. Dalam kampung tempat yang tak biasa lagi pergi. Yang tak pernah kita hadap dan berjumpa. Tak biasa lagi pergi tu. Yang ni tak pernah kita hadap dan berjumpa. Tak pernah kita hadap dan berjumpa. Tak biasa hadap, tak biasa temung. Kampung tempat tu. Banyak kampung lagi nak bukti ni. Tak biasa pergi belakang tu. Tapi nak cari bekal lagi apa? Ya, awak tanya ni, ni ngajak orang tua ni. Awak mikir banyak. Boleh hurai ni. Pakcik. Tu. Malak agak dah. Ngajak orang tua-tua dah. Ngajak orang tua-tua malak agak ni. Orang tua ni, orang pasang liat kot sejik dah. Dia paku keman dengan orang ni. Dia kejap lama. Nak mengaji. Ngaji. Dia paku yang malak. Ni maku dah. Ni maku dia dah ni. Maku kaki dengan sejik dah.
Tak lagi nak, tak lagi. Kena tunggu dengar lah orang nak mengajar ni. Ah, tu panas kat atas ni dah. Lagi kau. Allahu Akbar. Dia kata, manakah kampung tempat yang tak biasa lagi pergi tu? Iaitu kampung tempat yang tak biasa lagi pergi. Rajak situ. Musanah nak royak. Hei, jauh lagi kita nak pergi ni. Jauh lagi. Jauh lagi. Banyak tempat lagi yang tak biasa pergi. Mana teh? Iaitu kampung tempat yang tak biasa lagi pergi. Satunya di alam barzak. Di alam barzak, yakni alam selepas mati. Alam selepas mati itu alam barzak nama dia. Tu. Di alam barzak, di dalam kubur. Badal pada di alam barzak tu. Di alam barzak, yakni di dalam kubur. Tulis itu di dalam kubur, yakni dengan iktibar ghalib. Di dalam kubur tu, yakni dengan iktibar ghalib. Kerana ghalib apabila mati ditanam dalam kubur. Padahal alam barzak ini satu alam yang tidak mengetahui hakikatnya malaikat Allah. Yo alam dia. Ni kalau kita kira malaikat ada dak lah ni? Ada, tapi kita tak nampak dia. Dia duduk pada alam dia. Jin ada dak lah ni? Ada, tapi kita tak nampak dia sebab kita dia duduk pada alam dia. Alam jin. Kadang-kadang halaman kapok ni padai luah. Di si alam dia tu kapung jin. Di alam manusia tak ada apa, luar biasa. Tapi bila dibuka ke alam dia, rumah dia saja. Alam dia, alam suku-suku. Tu tu pun tu yang jadi dah. Tu semua alam dunia tu. Lepas tu alam barzak, satu alam pula yang roh orang lepas mati tu duduk pada alam tu. Duduk macam mana? Tak tahu. Di kubur, hai kubur tu kira panggil iktibar ghalib. Bukan duduk di kubur. Kita pergi baca kulhu di kubur, hadiah pahala ke tu eh? Bukan, bukan kata tuju ke kubur tu, tuju kepada alam barzak yang dia ada. Tapi di situ tu orang panggil apa? Tanah ingat. Padahal duduk rumah pun dia hadiah pergi siapa ke alam tu juga. Lagi pula orang panggil hubungi je ya situ, pintu je ya hubungi. Bukan duduk alam tu tapi kubur tu pintu je, ya, pintu je. Ya. Seolah kata pergi di pintu. Ni, dek dalam rumah tak tahu kata gapo, dalam rumah tu tak tahu. Lagu mana tak ada, tapi dah pergi di pintu je. Ya. Kubur tu pintu je. Ya. Alam barzak, satu alam yang tak dapat mengetahui hakikat dia. Pok roh duduk situ semua. Duduk situ semua. Tu dia. Tu alam lepas mati. Nak pergi tak bang? Teragi tengok. Tu dia. Yang duduk khoyah supaya dengan orang siye, orang kapi duduk buat tu. Dia buat supaya dengan jalan gelap. Gua ada pintu jaya masuk pergi. Ada yang matut nanti dalam tu. Yang bernama. Akidah karuk. Kita pun pergi jamaah tu hati lah.
tepi jalan tu ada tunggu. Di sana ada malikil maut. Ha tu dia tunggu. Pak jalan gelap, ngoyalah. Sepolek gua jalan. Apa lagu tu? Hak tu khayal orang kafir. Orang Islam tak boleh khayal lagu tu. Wallahu alam pada hakikat alam barzakh. Dia mati masuklah pada alam tu. Dia mati ruh dibawa masuklah kepada alam tu. Tu dia. Ha, mula situ iaitu di alam barzakh. Barzakh. Jadi dalam kubur musanna kecil tiba balik. Padahal kalau orang mati ditindih kereta dalam perut ikan, alam barzakh ada hak dia. Habis itu antara hidup ni badan pada alam barzakh dah tu. Maksud alam barzakh tu antara hidup yakni di alam dunia. Antara hidup dunia yakni antara hidup antara alam dunia, kecek mudah gitu je. Dalam antara hidup dunia jadi antara alam dunia ni do antara. Antara alam dunia ni, antara hidup dunia ni dengan dibangkit. Ini dengan waktu dibangkit. Dengan waktu dibangkit, dihidup semula tubuh badan. Tubuh badan yang sudah hancur. Kecek mudah pada hari kiamat. Antara alam dunia sementara nak sapa alam bangkit te kiamat esok, celah itulah alam barzakh nama dia. Nampak tu dah? Telah tu ada alam barzakh. Semua lah ni roh semua duk menunggu kiamat di alam barzakh. Tu dia. Nampak tu dah? Mayat duduk di tanah tu lah mayatnya roh lah. Tapi wallahu alam hakikat, tapi dua tu ada hubungnya. Dalam kubur dengan dalam alam barzakh ada hubungnya. Lagu mana hubungnya wallahu alam. Tapi roh je dengar. Malaikat disoal oleh malikil maut. Malikil maut mari tanya. Bukan malikil maut, mungkat nangkit mari tanya. Mari tanya tu roh dengar. Tu dia. Habis itu Allahu akbar. Satu. Satu. Dan di padang mahsyar atau kepada di alam barzakh. Ini kampung tempat yang tak biasa kita pergi juga. Satunya di alam barzakh. Tu satu. Dan di alam tu kia atop malak. Dan di padang mahsyar, situ kena pergi juga. Padang mahsyar. Apa padang mahsyar? Mahsyar-mahsyar tu apa? Tempat himpun tu badan dah tu. Tafsir maksud mahsyar dah. Isim makan. Di padang mahsyar jadi tempat himpun sekalian manusia. Tempat himpun sekalian manusia. Yang ni dan jin. Bukan manusia saja dah. Manusia yang ni dan jin. Dan beberapa binatang yang akan dibangkit. Kena tambah. Bukan manusia saja, tapi musanah kita tupu ke manusia pasal nasihat kita orang manusia. Tempat himpun sekalian manusia dan jin pun akan berhimpun di situ. Dan beberapa binatang, beberapa lembu kubah kita besok pelaga dia, Allah Ta'ala bangkit klik gitu. Untuk pelaga kita pula, ia akan balas kerana Tuhan yang maha adil. Akan dibalaskan perbuatan kita. Untuk pelaga ikan karing pun tu, yalah tu lagu hiya, yalah tu hiya tu dibangkit. Kena Amin, yalah tak? Lama Amin kata, haa, ambil hiya pergi pelaga hiya. Ambil hiya pergi pelaga. Hiya, aku saya kemung. Kenapa? Aku nak memang dibakit juga kan Mak Isak. Habis ke pelagamu ni. Hei, jangan. Sebab dibangkit dia bukan dibangkit mari buat gapo kita dah. Nak membalaskan kita pula. Dibangkit. Hak tu beberapa binatang sajalah. Bukan semua. Tu. Yang kita biasa zalim ke dia di dunia ni, dia akan dibangkit pula. Maka situlah mahsyar, tempat himpun sekalian manusia dan jin dan binatang. Allah himpun manusia semua dan jin. Himpun buat gapo? Ilak pada himpun. Himpun kerana preso amalan. Preso ni hitung amalan. Amalan yang dikerja di dunia.
Nak periksa, nak hitung amalan yang dikerja di dunia. Allah nak hitung, nak cek. Tu, hipung situ nak cek. Allah, apa periksa wakpo, dia tu saya tahu dah kan dah. Tahu lah kau dah kata dia orang ni jahat, orang ni baik. Amalan dia banyak tu, banyak ni tu. Saya tahu lah kau dah. Padahal kena cek hitung wakpo pula. Dah, dah, dah. Periksa tu dengan jalan menzahirkan adil Tuhan. Dengan takluk pada periksa. Periksa dengan jalan mengzahir, menyata di hadapan ramai. Mengzahirkan, menyatakan di hadapan orang ramai. Itu maksud mengzahir. Mengzahirkan dan menyatakan di hadapan orang ramai adil Tuhan, keadilan Tuhan. Nak winapok kata Tuhan adil, bukan zalim. Layak dengan dia. Ambil si Zaid masuk neraka pun layak dengan dia. Tengok dia waknya mana kejahatan. Cik, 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 cik. Muzahirkan di hadapan agama. Tulis sikit pada adil Tuhan. Kerana Allah, kerana Allah sudah mengetahui amalan segala makhluk. Kerana Allah sudah mengetahui amalan segala makhluk pada azali, tidak berhajat kepada periksa dan hitung. Tidak berhajat kepada periksa dan hitung. Tetapi dihitung juga kerana hendak menyata, kerana hendak menyatakan sifat adil Allah. Sifat adil Allah. Nak win apa kata tu, bukan zalim. Bukan zalim. Tak zalim. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu. Sikit ya tu buat win apa. Kalau syarran pun yarahu. Kejahatan pun sikit pun akan dilihat. Ya awak mari habis. Dan mudah-mudahan mengaji kita malam ni pun sikit sebanyak sejel lebih kurang tu dibawa pergi ke akhirat juga. Dibawa ke akhirat dengan ikhlas kita semua mengaji, jadi aman kebaikan kita juga dihitung. Jadi butung banyak malaikat dok istighfar, butung ikan lelak dok istighfar pergi. Butung dalam majlis ni, butung. Oi. Bukan sekadar buat amal baik dah. Niat ni molek ya. Ada untungnya semua. Tu dia. Habis dah dua dah. Situ di padang mahsyar dan meniti pula sirat atop kepada di alam barzak. Tu pun satu tempat pula yang kita tak biasa pergi. Dan meniti pula sirat akan sirat. Meniti, berjalan, melangkah akan sirat. Apa sirat? Sirat Arab, Melayu kita jambatan. Jambatan, titi, getok, orang panggil jambatan. Itu dia. Tu sirat, jambatan. Hei, sirat tu duduk di mana? Jambatan yang dilentangkan sifat kepada jambatan. Getok ataupun titi yang dilentang, dipanjangkan di atas mulut neraka. Diletok, diletek, dipanye di atas mulut neraka. Yakni neraka jahanam. Neraka jahanam. Yakni neraka jahanam antara mahsyat dan syurga waktu kita. Neraka jahanam antara mahsyat, tempat beripung di padang sana, dan syurga. Duk letak lagi. Ha ni. Ha misalnya kalau sini padang mahsyar. Kalau sini ni ni pintu syurga. Hak ni padang mahsyar, duk letak. Bawah tu neraka jahanam.
Kada lalu juga kadzas siratu fal ibadu mukhtalif mururuhum fasalimun wa mukhtalif. Macam-macam keadaan pada masa tu. Kena lalu, bukan kata akan itu selalu. Kena, you kena lalu ke tu. Di sana tu pintu syurga dah. Lepas hak tu masuk pintu syurga. Nabi duk tunggu dah. Dalam syurga. Allah Akbar. Tak biasa pergi belakang tu. Pas bila jauh lagu tu, mana ambil kelai kita nak selamat perjalanan tu. Dalam kubur tu lagi dah. Nak selamat tu je, bekalai di mana? Allah. Nak pergi cerah sikit, mayalah tahajud. Tahajud pergi banyak sikit, boh pelita dalam kubur. Itu dia. Dan amalan lain mari duk tolong membantu. Tak itu ke dalam kubur. Tu bekal kita belakang tu. Duk buah dengan semayang kita tu tak pakai mak. Duk buah. Dia bekal kita tu. Duk buah dengan dia. Galak juga buah wey. Tu. Sampai kemat. Habis itu maka musanna kata untunglah, maka beruntunglah. Beruntunglah, bertuahlah sebagai tuah hakiki ni. Beruntung ini beruntung yang hakiki. Beruntunglah, yang ini bertuahlah. Yang ini beruntung yang hakiki. Ni untung yang hakiki ni. Dunia ni pun untung juga dekat dia kita berniaga panah. Dapat hasil laba untung juga, tapi bukan untung hakiki. Maka beruntunglah, bertuahlah mereka-mereka yang lepas. Mereka yang lepas. Jadi yang lalu dengan selamat. Apa itu? Yang lepas. Yakni yang lalu dengan selamat pada segala tempat yang tersebut. Yang lepas, yakni yang lalu dengan selamat pada segala tempat yang tersebut. Butunglah orang yang lepas. Hak boleh lalu dengan selamat belakang. Dari alam barzakgi pun selamat, di padang mahsyar pun selamat, atas titi pun selamat. Untunglah musanna kata Allah menjadikan minal muflihin. Ha tu dia. Sebab apa boleh kata beruntung? Ilak dia. Beruntung tu kerana dipermasukkan oleh Allah. Dipermasuk di dalam syurga. Allah Nabi Muhammad masuk ke syurga. Tak butung ke tu? Butung dah tu Allah. Syurga ni apa syurga? Syurga tu ke apa? Kebun badal pada syurga. Kebun. Satu kebun, satu kawasan. Kawasan tanah. Ada tanah dia syurga ni. Syurga ni kebun. Jannah-jannah tu kebun, bustan. Kebun. Satu kebun, satu kawasan tanah. Yang ada di dalamnya, dalam kebun tu ada apa teh? Ada dalamnya segala yang dicita-cita. Segala yang dicita-cita. Yakni yang diingin pada ketika itu. Bukan cita-cita di dunia ni tak? Yang dicita-cita, yakni yang diingin pada ketika itu. Sebab di dunia ni nak cita-cita tak jadi, sebab nak telitah lah pun tak nampak. Ni amat cergak depo tu kau. Aku nak tu, aku nak ni. Hei, bila lagi temu benda sungguh, bukan sebab kita nak koyak ni. Benda yang tak pernah dilitas oleh mata hati kita, tak pernah didengar oleh telinga kita, tak pernah dilihat oleh mata kita. Khabar-khabar masuk syurga, ada juga benda tu. Ada juga benda ni. Ada juga benda tu. Allah, pelat-pelat saja. Tak biasa tengok semua. Maka jangan kira cita-cita di dunia. Cita ketika tu. Walakum fiha fakihatu walahum ma yadda'un. Apa yang nak?
Mari. Apa hak yang nak? Apa yang dicita-citakan? Ya nak gapo teka tu nak mak? Nak makan wah gapo? Mari. Allah. Ah tu masuk sia. Nak makan burung syurga ya turun tu bai turun mari lah makuk pinggan siap. Masuk siap makan. Makan. Mati semua tak letih. Tak kena dapat dengan letih. Ni nak makan sup semua makuk pun Allah masuk berjejer kita. Cari kuah, cari seragam apa di dunia ni letih. Nak makan setar ya. Makan setar tapi nak boleh masuk tu berjejer. Letih juga nak senang pun dunia ni. Tapi dari syurga tak letih penat dah. Segala yang dicita-citakan cakap tu. Kekan di dalamnya, dalam kebun tu kekan selama-lama. Kekan selama-lama. Sebut kata kekan tu selama-lama dah lah. Ah tu tak kena kata selama-lama pun perhari kekan tu dah. Kalau tak kecek kekan pun perhari selama-lama tu dah. Kecek tak kit je kekan selama-lama tu tak kit je. Ah tu. Eh. Apa tu dah? Maka dia kata kekan dalamnya dalam kebun tu selama-lama. Allahu akbar abadan abidin khalidina fiha abada. Allah khalidin tak ada boleh khoya masa suk dia tak ada. Khalidina fiha abada. Radiyallahu anhum wa radu'an. Zalika liman khashiya rabbah. Zalika liman khashiya rabbah. Habis itu. Habis. Dan muda selama-lama. Allah. Kekan dalamnya selama-lama. Dan muda selama-lama. Apa makna muda selama-lama? Yakni berupa muda selama-lama. Tulis dulu. Berupa ya. Umur ya kogi. Bukan kata umur tetap. Umur ni masuk. Masa ni masuk dari perkara yang pergi tak guna klik. Bukan boleh stop masa. Tengok royal banyak tu. Royal tu. Stop masa orang ada bukti habis. Dia buat kerja. Orang ada bukti. Jai pun bukti. Semua pun bukti. Tengok balik royal dah. Oh sedap boleh stop masa lagu tu. Duduk ngaji malam-malam. Tengok royal banyak tu. Masa bukan benda jenis yang boleh stop. Benda yang pergi. Dan bukan jenis apa yang huno. Tu tengok Doraemon banyak doa tu. Pakar timeline pun masuk pergi klik kepada adik tekan tu masuk jauh lapi tu. Tengok dinosaur. Tengok Doraemon banyak doa tu. Masa bukan jenis yang pesing huno klik, pesing boleh stop dah. Benda yang kiri semata-mata. Kalau itu umur ahli syurga tu berjuta-juta tahu. Dia bertambah-tambah sama umur dia. Tapi rupa tu duduk muda lagu tu lah selama-lama. Muda selama-lama. Yang ni berupa muda selama-lama. Yakni berumur 33 selama-lama. Bukan. Berupa umur 33 semuanya. Oh, gitu. Bukan berumur dah. Umur yang lagi. Berupa umur 33. Bersabit oleh hadis. Riwayat Tirmizi. 33 selama-lama. Umur 33. Rung tu rung hok mau molek. Kalau 25 dulu. Nampak muda pun dia tak kuat. Orang panggil muda tapi tak gagah. Orang umur 40 ada dia nampak muka muda lagi dah. Yo pakar tu pakar ni duk, pocok tu pocok ni akhirnya muka muda lagi. Tapi muda pun nampak muda tapi tak kuat. Bro tu muda tapi tak kuat tak gagah dah. Budak 25 muda tapi tak kuat. 33 ni dia muda nampak tengah hat dan kuat. Naga dia prom dah. Nah umur apa nah?
Tua dah. Berapa? 22. Oi, tak itu lagi. Tu. Ya tiga pak ulama kata 30 nikah ni semua ya kerana Nabi khitab dari hadis ayyuhas syabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Nabi kata, "Hei pemuda, siapa dia kuasa daripada kalangan kamu ada belanja, ada isi kahwin, nikah ha?" Nabi kata. Nabi kata ayyuhas syabab. Maka ulama mengira syabab ni umur mana? Tu. Salah satu je syabab le syurga ni umur syabab belaka. Dalam hadis sebut, syabab belaka syurga. Rung mana? Dalam hadis Sahih Tirmizi sebut, dalam Sunan Tirmizi hadis sahih sebut 33. Berarti rung tu rung 30 eh. 30 eh. Tu syabab. Berarti rung tu barulah patut nak berkahwinnya. Bukan 22 dah. Masa tu patut nak berkahwinnya. Begitu. Dia panggil dia prom, dia panggil kuam prom cukup. Kuam prom rangkai, kuam prom cicai, kuam prom dan sing wet lom cukup. Tenaga dia pun bawa. Hati dia pun kuat. Untuk nak pergi ke amanah Allah Ta'ala banyak perkara. Dia prom dah. Dah. Ialah tak tu dah. Gitu. Maka muda selama-lama wei ahli syurga wei Allahu Akbar. Sabit Nabi kelola tu, kelola ke orang tua dah. Dah, ada hadis Nabi. Dia kelola. Nabi kata, "Eh makcik, orang tua ni tak ada masuk syurga ni." Tiok ya. Orang tua tak masuk syurga makcik oi. Tiok ya Rasulullah. Sungguh ke? Tak masuk syurga orang tua. Nabi kata, "Tak ada orang tua dalam syurga. Semua masuk tu lah rupa muda habis makcik. Oh. Oh lagu tu. Suka kelik semula." Habis tu kata, "Wayamzah." Dalam hadis Mazanji kata, "Wayamzahu wa la yaqulu illa haqqan." Ya berkelola juga Nabi pun. Tapi benda yang kecek semua benar semua. Hak pula kau. Bukan kata ngaruk-ngaruk kita kelola sekali ngaruk. Kelola bercampur dengan bohong kita. Tapi benda hak Nabi tu kelola-kelola dia tu semua benda sebenar. Masya Allah. Maka muda selama-lama. Dan sehat selama-lama. Sehat sokmu. Tak ada tepur dengan sakit ni dah. Sakit kepala, migraine, kencing manis, darah tinggi, dah. Dunia ni ya. Tak ada dah. Tu dia. Wahinga tu, dah. Tak ada dah. Ala syurga tak ada dah ni. Tak ada dah. Sehat selama-lama. Dan kenyang selama-lama. Kenyang selama-lama. Kenyir sokmo. Pada kenyir dah makan apa pula. Dah tulis dulu. Adapun tulis itu pada kenyang. Adapun makan ahli syurga itu. Adapun makan ahli syurga itu. Maka atas jalan. Maka atas jalan bersedap-sedap jua. Bukan kerana lapar. Atas jalan bersedap-sedap jua bukan kerana lapar. Hok dok waso nak makan uah, makan nak sedap-sedap sebab kita hok kenyang dah ni eh. Nampak benda ni waso nak pula. Makan nasi dah, dia mohalah puluk dia pula. Kalau puluk dia. Kenyang dah ke sit dah ni. Ni puluk dia ni. Kenyang dah, makan sit dah. Tengok, wah waso pula buak-buak wi. Makan tu bukan kerana lapar tu, kerana bersedap-sedap. Nak wi sedap-sedap mulut ah. Talazzut saja. Bukan di atas jalan orang panggil lapar dah. Bukan atas jalan ju' dah ni. Atas jalan talazzut. Tu ya. Nampak wah kayu. Kan rok sedap. Nampak tu ahli syurga ada rupa tu ya. Bukan lapar. Bukan siapa masuk krok urut dah. Tak ada dah. Kenyang selama-lama. Ia rasa kenyang. Berjimak pun kerana bersedap-sedap. Bukan kerana gerai nafsu yang kuat. Tak. Bukan kata gitu.
nak bersedap-sedap. Ha, nampak cantik, nampak yang ha, nak bersedap-sedap. Dah ada dah semua benda. Dimakianlah, kata dia, dimakianlah. Apa dimakianlah? Yang ni katalah pada segala kesedapan. Dimakianlah, yang ni katalah pada segala kesedapan syurga. Katalah pada segala kesedapan syurga. Katakanlah semua apa saja yang sedap. Muttaki'ina fiha 'alal ara'ik. Dok menyengang atas katik. Puak ya, sedap. Tak ada buat gapo dah. Lah ni kalau menyengang start rebel Zuhur kena bangun pula maya Zuhur. Nak tak pala start rebel asar kena letih pula mi asmaya asar. Dok dah kerja semua kita. Bangun pagi kerja, tak ada nak berehat. Dalam syurga tempat berehat. Depnya tak kena letih lah. Tak letih sikit bu. Duk tak kerisi ni siapa masa nak kecek, dia paling pergi sendiri. Dia paling berhadap muka. Kita tak kena duk gerak tubuh. Kena tubik rem untuk nak hadap kerisi, untuk nak paling dah. Hei, paling tubuh ni rasa ringan juga dah. Tapi pakai pelanggan weh. Tak ada tubik pelanggan ke apa dah weh. Pelanggan ni rangkai. Pak tak gemuk ke dia tak tubik peluh tu? Hai dah. Dia peluh tubik dengan sendiri. Jadi wangi. Wangi eh. Makan banyak mana pun tubik peluh jadi wangi. Tak berok, tak kecing. Alih syurga. Tak ada tempat cemar dalam syurga. Allah. Dimakianlah. Musa ni tarik di kesedapan dunia. Tu buntung lah orang yang boleh masuk selamat. Di sana tu. Buntung dah. Habis itu, maka celakalah dan sehabis-habis azablah mereka yang tak lepas. Kerana jatuh ke dalam neraka. Api yang sangat-sangat nyala, kata dia. Nah, sikap tu dulu. Dah. Maka celakalah dan sehabis-habis azab. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha' wa 'amalin la yurfa' wa du'ain la yustajab. Nas'aluka 'uluman nafi'ah wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar. Sallallahu 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi washabbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ya rabbana atarafna على لظى أشربنا فاتب علينا توبة تغسل كل حوبة واغفر لوالدينا ربي ومولودينا وآله وصحبه عدد طش السبي والحمد للإلهي سبحان ربك رب العزة عما يصفون رب فقهنا وفقه أهلنا مع أهل الكتر أنسى وذكر رب وفقنا ووفقهم لم ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق كل حلالا دائما احظى بالخير ونفى كل شر ربنا واسجد لنا كل الشهور واقر بالرضا منك واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل منون وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء
وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرار. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وأصاب وحسبنا الله ونعم الوكيل وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين في كل لحظة على خلقه ونعمه.